Khristawui mingli rāzangkahai nathum saikorali ringkaphā ngathor samphang khare salām sāluishitda leiya. Aja khanaowa zimiksho, date 6 eina haophoklaga aja date 8 rākashung, Varivarana ngayurmilaga ithumwui program ayur ayayava eina thānmida aja kakupa service, khanaowa service la ngasāda lei, mishirting eina rākāda khalei chi theilaga ringphāda lei. Nathum saikorali welcome sāluishitda leiya, ina kathara tui akha pāshoka. Zephaniah kapi kasang 3, tuizā 17, hithāda kapihaida lei. Nawui Vare Proho nathumwui alungli lei. Raikhoka rai yuikhame chi ana nawui vang ringphāda mathānra, nali awui leikashi alungli mirin kathar miluishitra, nawui tungli ana ringkaphāwui laa pangda vaora, phanit phanaoli kasā thāda. Hi Varivarawui tuina. Ithumli apam hili mangarumsai chilala, apam ngateiteitawui eina YouTube li service ngarummichingda leiya, views kachungkhala leida leiya, update ayala sāpapammida lei, yaruinala theipapamda leira. Saikorali iniwui eina ringkaphā salām khami eina ngasoda service hi ringphālāk eina ngarumkhavai ngahotluishitda leiya. Aja zimiksho, khanaowa zimikshona, zingyatna hithāsai chilala yaruina malungchānglāk eina service kachida mapung phāngasakda khalei chiwui vang Varivaralila ningshiya kala nathum saikoralila ningshiya. Ina haokaphok thangwon kahāng chithāda, mikumona khangarān sāmangda ungshung khangasak kaja Varivarana jihaokida, aruila program hi mapung phālāk eina zatkatā mang maningla, Varivarana saikora tacham taram eina ungshung ngasakda khalei chiwui vang, ithum masot khami eina ngasoda service la ngarumluishitsa. Reikhamataiya Varivarali rāzangkahai ithum saikorana ning wuklung kathar eina kala Varivarali ningkashi masot khami atam ngasāsa, saikorali khokharum ringphāmeiranu. Ithumwui khokharum ngahot hi mazattarangkha latluishida media shongwui eina akshida kachithei sāluishit haoga. Rāzang mamanda, arui rāzangda khaleiya yarui saikorana nathumwui mobile data chi hunnakhawui vang service atam hiwui alung hili off sāmisālu kajiva, ishiwui media hina live kazatli kateokha maringphākhana leihaokida yaruili hi request sāda leiya. Ngathorwui khokharum khangahot atam khuikāsa, Tala Kakhong, Guru A.S. Rawung Mapum Baptist Church na ithumli mathālāk eina khongmikahai chiwui vang ningkashi masotmida leiya. Masot khami khokharum khangahot nali DNBG Choir na thānlaga, Kaikhel number 486 hi sāngarumra, kala masot khami seihā hi Reverend P. Hobson, Pastor, Sopleng Baptist Church na masot khami seihā sākahaiwui thili, ithumna marānganingluila, masot laa hi Halang Baptist Church na atam chi khuimiranu. Arui ithum saikorana Varivarali khayākashi eina ngasoda nganingkālaga khokharum nali Kaikhel number 486 hi choir na thānda sāmiranu. Masot khami seihā Reverend B. Hobson, Pastor, Sopleng Baptist Church. seihā sāsa. Masotla khayāla Proho nali mida lei. Naming reimeiranu, naming tekmateimeiranu. Mirin kathar, zimiksho kathar, nawui sokhami ithumli hakmahālāk eina samphang ngasakmida, ngathor pung atam hitharan, Proho nali shitkasanga nawui naongarā ithum saikora nawui mangāli rāda nali masot khami, nali khokharum atam samphang ngasakluishit haowa da Proho namingli ningkashi masotmida lei kho. Proho zingkum 125 kakashungwui nitrei khamayon haokaphok eina haophoklaga, arui khanaowa ngathorwui kazip rāshungda, nana ithum saikorali somilāka, nana ithumli ngayurmilāka. Nawui ngachon khami lungli, nali masot khami khokharum program saikorala Proho mathang mathang ithumli phaikar kakhui samphang ngasaka. Hiwui vang Proho namingli ningshiya. Ngathor pung atam hitharan, Proho nawui manglāna ithum kachivali ngarummida, nawui sokhami ngasālākra kaji ithum shitsang chaowa. Khokharum hiwui alungli, apong ngatei ngateida Proho nawui mingli kaphā sharuk khuimikida khalei saikora nana shichinmilu. Nawui ming tekmateipairanu. Rākazanga rao kachivawui wuklung ningpam nana tharmilu. Nawui manglāna ithumli rāngarummida, manglāwui katho kachir sokhami chipem kakhuiya ngathor khokharum ngasāka. Proho nawui ngarumkhami lungli, ithum saikorali nana program hi chingri eina haophoklaga chingri eina kupsang ngasakmilu da, ithumna Proho nali khayākashina kuimashun zangda, ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Halang Baptist Church, yaronla nathum ming ningshihaira. Hi Reverend Ephraim Shaizawui church na, arui ngathor ana matuipamra. Chivang eina awui shipaibing horalaga ali sākhangasakna ji. Chivang Vareli ningshi. Kachangkhat aya sāki kajina, kha ashi parikha kasā zanghaida masāthu kajina. Ina kachishat sāda kachithei akha khani sāuga. Aya ara chilila ina TNBC wui calendar kala notebook hi shokhaira da hānga. Kha kazingrot hina kala ithum pack masārar thumda, ithum church avavali miran kaji chi mamila leidalei. TNBC imarārangkha assembly na tākahai athishurda calendar kala notebook hi semra, hi alung hili event calendar hoda thang kachi, association kachivawui hi sāra, hi sāra, hi sāra, sāra jiakha tong zangdalei, chi athishurda follow sāna. Chi ithum katongna kathei darkar sai. Chili ngasoda, notebook chili pastor katongwui, officers katongwui, ithum contact number katong hi zangdalei. Chi ithum chi kasing tharanna ithum akha eina akha contact sākhavai vang chi leidalei. Chieina khanina. Table calendar na, table li haikhavai akha, amala zanga, event la zanga, chi akha, kakhanena notebook. Notebook kateonaona, chi khani hi church kachivali assembly na nathum zanglaga, pastors bing zanglaga tākahaina. Ina katā maningkho. Kathum thum ripra, pastor wui akha, youth wui akha, women wui akha. Calendar kathum, notebook kathum. Lupā 200, 200 akha, thingkha 200 hi church kachivana ngaranmilu, arui hiwui thichang hili, hiwui thi jiakha, meeting wui thichang hi thili, ithum churches kachivali ithum chorhaora. Chieina, o ishi masamphangranga, o ishi khuingai jiakha, office wui eina aruihon Christmas atam sāhaida, mi kachungkha zatngarok haida, rākhuimisi chi ningshinara da, chi nathumli hāngngaina. January marānga rākhuimilu. Kala ithumna so, o ithumna yaopaibing chi ithum yaoga. Kala chiwui athishurda list sāla sāda khaleina. Khamataiya information sāuga. 125 years celebration hi sālaga, ishi TNBC na project openly kasā maleimana. Kala ithum kasuirak eina meeting hi haophok haida, sāhaida ithum hi project hi plan mathālāk eina masāhaimana. Matailāk eina 125 years phaningungkhavai vang building or khangatei khangatei sāsa kaji hi ithum masāhaimana. Ithum makharin pava, ithum khanuithotbingli 125 years, 150, 175 years, 200 kakā atam tharanli ithum vision haimingai. Kathāda hiwui eina zatvāra khala kaji chi vision sāmihai. Ithum kathānabing, ithum khangasan ung ngasanvālaga, ithum vision khani kathum leidalei, chi nathumli chitheingai. Hina 125 years wui ithum vision haimikahai hi sāngasakngai. Khareli, ithum TNBC wui property maleimana. Ukhrul area hili ithum property maleimana. Imphalli property akha leidalei, ishi yordalei, chi yorhaiakha, chi paisa samkaphang chieina, ithum haophokhavai vang khangarān sāmira kaji hi sādalei. Ithum ram yangdalei, apam yangdalei arui. Khanganai apamli, khamathā apamli, long plan eina ithum apam yangdalei. Teomeikapta acre 10 yangda khaleina. Hili ithum school la sāmingaiya, college haimingaiya, training center sāmingaiya, conference center chi sāmingai. Chi ningli pamda khaleina. Chi vision na. Shim eina haimiki kaji maningmana. Chi vision na. Khanuithotna thuilaga thuisākhavai vang. Kakhaneli, vision sāda, ishi TNBC wui association kathumwui azingli, missionaries churches bingna nganaoda khalei hi, arui 80 missionaries leidalei. NTNBA, ETNBA, STNBA hi zanglaga missionaries apam khangateiteili mi 80 leidalei. Ithum kharin pava, chum kathum matiwui alungli, TNBC wui churches bingna missionaries at least 200 kākhavai vang hi ithum seihā sādalei. Khanuithotbingla shoklu, khararthaobingla shokpai, katonga zanglaga ithum mission activities hi sāsa kaji hi nathumli hāngngai. Chili vision liva, ithumva khanuithot hi train sāngai. Ithum hi ngazekching kaji hili khanuithot train sāra kaji ithumli leidalei. Theologically train sāra, theology tamhaibing chi chuikhamei mathākhamei chi tamhai vang, ithumli Converge li ngasoklaga shongfa tarākha semmihaira, aya einala hānghaira, shongfa tarākha semmihaina. Achonda Wheaton College, Billy Graham na tamkasā Wheaton College li, ara Wheaton University li khavāli, ashi president samphanga, ashi admission team tonga samphanglaga, nashina, TNBC na, chihorālaga khuikashap, ishiwuili rāzangkashap katongali, Billy Graham wui scholarship, Billy Graham wui eina aming ningkakahaiya scholarship nathumli mira da ngashithaidalei. Chiakha chi khanuithot mangli ningchānga. Khanuithot chiakha rarkahai maninga khanuithotbingli. China Wheaton College lina. Aya einala hānghaira, music, North Park University li vālaga, iwui ngasotnao ojāna, ojā sādalei, chili vālaga, ashina ili hāngpava, music phuphaminina vālaga music wui seat akha milu da vākapo tharanli, akhamang khi sāpaira khala, kayākha khuirāshapra khala jina hāng. Chieina ashili scholarship li, bulk scholarship hodalei ji. Bulk scholarship chi khuishapakha, nathumli scholarship tarākha mira. Avavamang bulk scholarship matārarmana. Khami mira, kha full mamirarmara. Chieina, inina, ana kayāni, ina kayākha ningchāng khala jila, tharā ningchānga jina. BA in music sākhavai vang, tharā miakha bulk scholarship chi, paisa eina leida khalei, bulk scholarship eina khuilaga miga ji. Aruila Tangkhulnao akhala masamphangla pamdalei. Kha ithum ngarānsa. Chi nathumli vision, TNBC wui side eina chi hāngngaiya, ningshilāk haira, kazingrola rosāranu, ithum sāki kaji sāhaira, nathum katongli ningshi, Varena somiranu. Amen. Ithumli information mikahai Ojā Banner li ningshihaira, ningkashi tui seihā sāmikahai, masot laa mikahai nathum saikoralila Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Ithumna ara yarui seihā kasā hi Reverend Praise Zingkhai, Pastor, Krihang Baptist Church na yarui seihā khuikāmira, maramna mission wui vang seihā kasā atam khuikāra ishi. Chiwui thili ishili special sālāk kahai masot laa akha ishiwui Tulu Khongmena ithumli tingtei laa singlaga laa akha present sāmira. Kala chiwui thili Bible pāmi Worsopi Makan, Women Coordinator, ETNP na awui Bible tuipam chi rāpāmira. Chiwui thili paokaphā hi Reverend Ephraim Shaiza, Pastor, Halang Baptist Church na awui atam rākhuimira. Awui tuipongna Varena Munga Khamathān kajiwui pong hili aja ngathor ithum khanganā samphangra. Chieina arui yarui seihā kasā hi Reverend Praise Zingkhai, Pastor, Krihang Baptist Church na atam rākhuimiranu. Chuimeikap kajiya Kasā Akhava Varivara chili ningkashi masotmisei. Phākhamataiya atamna ithum saikorali yarui ashangva TNBC wui alungli mission sāda khalei chiwui vang seihā kasā atam samkaphang hiwui vang Varivarali ningkashi misei. Arui ishiwui khayāshi kapaiya guna hānghaira. TNBC wui alungli missionaries 80 nganaoda khaleina. STMB nala, ETMB nala, TNBC nala, NTNB nala, kala Somra nala, katonga ngarumlaga ichichāwui apam hili ithum ot sāda khaleina, foreign li, kala ithum India ngalei hili. Ithum athumwui vang seihā sākhami atam khuisei. ETMB na Bhutan, kala Imphal, Assam, Uttar Pradesh hibingli sāya. STMB na Assam, Tripura, Manipur, hili Meiteili zanghaira, Muslim wui community lila zanga, Nepali wui community la zangda lei, kala West Bengal, Bhutan, Nepali hili ot sāda khaleina. Entenbenala Assam, Imphal, Somra, kala apam kateilila orphanage mission la singda lei. Kala ithum TNBC na Converge team hili ngasolaga mission wui network hi mathālāk eina zatda leiya. Kala Somra nala apam chili athumwui evangelist opao shokda khalei chili ithum seihā sāngarum khavai sāsa. Ina kharinga Varivarāwui tui akha pāra, kala ithum saikorana ichichāwui wuklungli Varivarāli maram hiwui vang seihā sāda leilakha, ina akhon shoklaga ina seihā sāmika. Chiwui vang eina ina nathumna apam saikorali vāda, miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu. Athumli Avāva kala Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu. Kala ina nathumli kaso kahai saikora chi kahāng nganākhavai athumli tamchitheilu. Kala mithot khangachang eina tangda ina nathumli ngasomichingra. Hi Varivarāwui tuina. Ichichāwui wuklung eina hāngkahai ithumwui association bingna kala TNBC na mission singda khalei hiwui vang wuklung eina seihā sāda leilakha, ina akhon shoklaga seihā sāka. Tharkhamatheng kharinga Kasā Akhava Varivarā, Tangkhul ngalei tamangting eina leikasā atamli, manglārinwui avāva William Pettigrew kaho hili, Tangkhul ngalei hili nana chihorāda, Varivarāwui paokaphā chi hāshok ngasakda, aja ithum ngalei hili 125 years kashung kahaiya Gospel Centenary hi mayonda leiya. Kayākha tekhamatei khalei Varivarā, ana tamchithei kahai, kahor khuirāmi kahai saikora chi ithum Tangkhul ngalei hili yaosangda, ithum Tangkhulnaobing hinala apam tarākhali pao hāshok mamānda, aja rāshungda awui pheichon yunrāda zatda lei. Prohowui lumashan khami chiwui longli, yurchāt kayākhala Varivarāwui naongarā kala kahor samphang khangasak mirin atam chila samphang ngasaka. Aja Varivarā Association, TNBC wui alungli leida khaleiya association bing hina, Proho nawui mingli mission wui ot sāda, ichichāwui pamkhavai sāran chi sāda leiya. TNBC na Converge team li ngasoda apong kachungkha eina sakngarumda khalei hiwui vang kachungkha ningshiya. Education wui einala, kala ithumwui katam kashuwui einala, mission wui einala, katom mida apam tarākhali haksang ngasakda khalei chiwui vang ningshiya. Varivarā nawui ming tekmateimeiranu. Ithembinala, Varivarā apam tarākhali, Proho nawui mingli otram ngathāda khalei, Bhutan li, Imphal li, Assam li, kala UP li otram ngathāda leiya. Kala Varivarā, Ethembinala Assam lila, Tripura lila, Manipur lila, West Bengal lila, Bhutan lila, Nepal lila, kala Ethembinala Assam li, Imphal li, Somra li, kala Somranala athum ngaleili apam tarākhali hithāda pao hāshokda khalei hiwui vang kachungkha ningshiya. Varivarā, missionaries bingwui tungli nawui lumashan khami tāshungmilu. Kazingramwui thangmet ningthem nana sangmida, pao hākashok hili machokchailāk ranu. Proho nawui matakhak kahai lumashan khami chi samphangda, chungmeida pao hākashokwui lungli manglā chungmeida huikhuishap khavai nawui sokhami tāshungmilu da seihā sāya. Okathuiwui kachot kachāng, okathuiwui rot khamarat, rekakhareknala athumli masāzalāk ranu. Athumna mission center sāda khalei, athumwui shimli, kala athumwui pam chili, ot sāda khalei saikora chili athei mathei ngasakmilu. Varivarāwui ningyāng khaung athumwui tungli tāshungmilu da seihā sāya. Kala arui arui convert sākhuida khaleiya Vareshibing, Varivarāwui lumashan khami tāshungmiranu. Mataimeida manglāwui sokhami chi, manglāwui awor chi samphangda, Proho nali yangkāda okthuiranu kaji hila seihā sāya. Kala association bingna athumli sponsor sāmida khaleiya Churches kayākhala leiya, kala association kayākhala leiya, individual kayākhala leiya. Varivara, nawui sokhami urok thāda okranu. Khavāt maleilākla, manglā huikakhuili sharuk kakhuiwui ringkaphā sokhami mishap khavai, Proho nana lumashanmilu da seihā sāya. Kala hili yangsangmida khaleiya association kachivawui secretaries bing saikorawui tunglila, Proho nawui lumashan khami tāshungmiranu da seihā sāya. Oksa Akhava Varivara, TNBC na mission singda khalei hi mashāmei ngasakmilu, mangā vāmei ngasakmilu, kazingramli nana kaphaning chithāda ithumna okathui hili mission singda khalei Varivara nawui vang phei karda kachot kachāng, shairen rātāda chā rātāda khalei saikora hili nawui khangarān chiwui lungli athei khamathei samphangda, Proho nawui ming tekmatei khavai ngasāranu kaji hi seihā kasāna. Ningshilāk haira, Varivara, zingkum shākha makuda phangā kakashungwui ringkaphā atam hili, Proho ithumna mission singda khalei hiwui vang, nali masot khamina, saikora hi nana sākhangasakna, achieve sākhangasak hi nawui eina kharāna. Aruila hili chungmeida chuimeida ithum sāvāshap khavai, nawui sokhami lumashan khami haklāk eina tāshungmilu da, ithum saikorana ichichāwui wuklung eina Proho nali masot khami, kala nali seihā sāda, Proho Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Ningshilāk haira. Okachapna sangmei mikumo, kachap sangmei okthui mikumo. Ringda leilakha, ringda leilakha, leishi mano okthui ngarumsa. Oringlakha mano okthuisa. Kathi shong, kathi shong, mai mangarengai ke, kathi shong. Sangmeida, sangmeida, okthui ngarumsa, sangmeida. Ya, oh, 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 oh. Ningshihaira. Kathara tui tuipam khanina pāngarumsa. Khare sāda Daniel kapi kasang mati, tuizā phangā, Daniel chapter 4, makada phangā jine. Daniel chapter 4, verse 25. Kaja miwui eina nali kasham haida ram sāyurli ngasopamra, sei thāda khawa phāshaira, kala kazingramwui ikrana yi ngasakra, kala rei khamatai china mikumowui wungramlila munga. Ana mikhangai chili mi kaji nana matheikhuiranglakha eina tangda shini shida pei ngasakra. Daniel chapter 4 verse 25. Kakhaneli First Thessalonica nao kapi kasang 5, tuizā 16 eina thuilaga 18 eina tangda. First Thessalonians chapter 5 verses 16 to 18. Atam kachida ringphāchinglu, mathāhaila seihā sāchinglu, kashoshok ot saikorawui vang ningshilu. Khrista Jishuli khangarumwui vang nathumli hi Varena sāngasakngailāka. First Thessalonians chapter 5 verses 16 to 18. Amen. Hunakha seihā sāsa. Mangrāmang kajiya kathara Proho Varivara, nana ithumli zingkum 125 thānrāmikahaiwui ningkashi mirumkada ithum hili kazip haira. Ithum mang kha kazip maningla, kha nawui manglāna rāngarummida, ithumwui khokharum hi nawui mangāli khuisangkapai ngasāmilu da Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ishi pastor kayākha rāra kapang aksi da khangaina, pastor bing mang. Oh, tarākha rāra, ningshi. Pastor bing ningsorga rāzangda khaleiya ishi TNBC wui alungli khalei association mati, Eastern Nagaland li ithumna Tangkhul Naga Baptist Association Myanmar da theikhui, chili 23 churches leidalei, ashiwui eina 30 plus delegates shoklei. Kala Northern Tangkhul Naga Baptist Association, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association, Southern Tangkhul Naga Baptist Association. Mati hi ngarumlaga TNBC da semda khaleina. TNBC li zingkum 13 shikha ira otram ngathasai, General Secretary wui capacity eina. Chieina kachangkhatta i program hili nathumna yangkhuiva ming mazamra, kathāda rāngninghaira da phaningpai. Doctor Banner na chonthang hapta kashikha thuihaira. Ishiwui tyre puncture sāhaida, spare tyre darkar sāhaira da. Na spare tyre kasāmilu chiwui vang, kha machipaimada ira accept sākahaina. Awui kala committee bing request chi. Varewui ngarānkhami alungli February tarik 12 li i hili unghaora, arui i Halang Baptist Church li pamlei. Chieina hili rākada khaleiya ayarwui eina mayar shāshā mataklaga rāda khaleiya sotnaobingli invite sāngai, nathum Ukhrulli kharā chitharanli Sunday ngaphang sāakha or weekdays alunglila worship atamli ngaphang sāakha hili join sāmikhavai nathumli invite sāngai. Nathumna phaningpaida nashiwuiya, nashimangna rāngazeohaora, kathāda rākahaora da phaningpai. Kha ishi hi balloon khamli thāda mariuki no. Balloon hi marikha haksang mamān ji no. Chieina your experience in a few months from now, haksang ji nathumna theihaora. Chieina khangateili mavākhala hili rākāmilu kaji hi invite kasāna. Sipan Zingnotwui hapkakhano leihaokida ithumna ngarānkahaiya hall chili ithum makazippai thukida, angayā kala arui hi ishi Phungyo Baptist Church li kaziplei. Rāzangkahaiya kathānabing, TNBC wui association wui kala pastor bing, member bing saikorali Varewui sokhami sāranu. Arui Bible tuipam khani vāshok kahai chili nathumna shāhaira. Khareba china Varewui sovereignty na, kakhaneba china ajawui topic na. Ajawui topic hi ina yanglaga, iri nawui ningkachāng eina hānglu jishi jiva, sovereignty of God da hāngngai, theological term li. Sovereignty of God hi na penlāk eina matuilu jiva speech tharuk matuira. Speech avali roughly 45 minutes to 60 minutes zangra. Laga pung tharuk shikha matuina. Kha aruiya 45 shikha recover sāhaora. In the sense, khangatei chi mavāluimara, iwui topic chili confine sāhaora. Kha ina haipetda, aya chonthang speaker bingna matuimamānlaga study sākhayang atamli, sovereignty of God hi apong tharuk eina maikhai khavai thāda samphanga. Chi naoda machukrumnaosei. Kha arui ithumli mathānlu, God reigns, rejoice kaji chi khiwuivang kathāda mathānra. Ithumli Bible li mathānlu kaji hi tarākhida samphanga. Psalms li kala Ephesians li. Kha ithum mamathānrarmana. Khiwuivang eina, chili missing point akha leidalei. Varivaranava ithumli mathānsangngai, whereas ithum mamathānrar kajina. Ithumwui Christian bingwui shitkasangli khamathān ringkaphā kaji hi Christian bingwui mangapak kapaiya essential part akhana. Kha in reality li chi absence kasāpana chungmei. Eina chi khiwuivang khala da ithum kaphā hi ithumwui otna. Chonang ina YouTube akha khayangli, YouTube clip akha khayangli, United Nations Organization wui Assembly kazipli, India wui mystic akhali interview kasā. How do you define spirituality and religiosity? Dharmali kazat, religiosity eina manglāli kazat, spirituality nana kathāda hāngngai khala. Ana simple sālāk eina hāngkahai. Dharma hiva something we believe. You believe something and I believe something and we fight each other. Nana akha shitsang, ina akha shitsang, kasang chi manglā chak jan ngamung rao kau. Aja denomination round about 40,000 different denomination leidalei within the Christian community. Chiwui shitkasang kateo teo, dei khangarok lei, ngamung khangarok leipapam. Whereas spirituality hipa hiva, if you know that you don't know, you become a seeker. Nana, na matheimana kaji theihaiakha, na theikhavai phāhaora. You will become a seeker, and that is spirituality. Awui definition chi nathumna mayāngairapai, mamayāngairapai, kajili machukkhavai lei. Tamakli Mahatma Gandhi nala ngarai kachā tui hānga. I am the seeker of truth, and that is quite sufficient for me. I khamashung phākazata mina. Kala china iwui vang shapra da. Ithum ira khamashung phākazata mi sera. Kha ithumna phāda khalei chi, ithumwui guidebook akha leidalei. And that is the difference. Ithumwui guidebook chi khikhala jiakha Bible na. Bible hi Varena khami tuina, chieina hi ithumna kapā chitharanli, Vareli ithumna kathei samphanga. Vareli kathei kaji chili apong kachungkha eina ithumna explain sāpaira. Ithumna ringphāki kaji khiwui vang ringphāra khala? Circumstance li base sālaga ringphāpaira? Kazing kharā atamli na ningai mathāshapla? Hall li worship masāpaithura. Kathānabing kuikazat lei. Kala delegates bing lui kasao thaira. Pheihop longpen khamkhao mangaira. Or atmosphere mamathāthura. Here and there problem leidalei. Na ringphāshapla? Circumstance li base sālaga ithum maringphārarmara. Kala material possession li paisa kana ringphāpaila, nawui gari khamathā leiakha, nawui shimlui kachungkha leiakha, na ringphāla? Kala chi shimānhaiakha na wukhananghaola? Material possession li paisa kala ringphā hi maleirarmara. Kha ithumna ringphāki kaji chi khili paisa kajiakha, it is more on more solid, powerful reasons. Mangachei kapaiya, ithumna chihān kapai maram khalei chiwui vang ringphākina. Chiya khikhala jiakha, Varena mungdalei, God reigns and He rules through Jesus Christ. Chi ithumna theishapaiakha, ithum ringphāpai. Chieina Bible li ithumna pārakha, ringkaphā kajiwui maram scripture verse hi direct eina sāda khani shikha samphangdalei. Khare sāda, ithumna ringphā kaji maram khiwuivang jiakha, Varena ithumli ngasomidalei. God's presence is with us. Varena nali ngasomidalei jiakha, na khanang kapai maleimana. Chi ithumna Isaiah 12:6 li samphangdalei. Jerusalemwui mibing, ringphāda mathānda vaora. Israelwui katharabing, khikhala jira, Israelwui kathara chi nathumli ngayurmidalei. Kathara Varivara chi nali ngayurmidaleiakha na ringphāpai. David awungana Psalm 16:11 li hānga. Nana ili kharinga shongfa chi chitheimira. Kala nawui ngayurkhamiwui ringkaphā chi nana ili samphangngasakra. Kala nali ngasoda katang mavaila ningyāng khaung chi samphangngasakra. Shepshi tuili pākha, "You will show me the way of life, granting me the joy of your presence and the pleasure of living with you forever." Vareli ngasokazat, ngasokapam, ngayurkazat chiwui ringkaphā chi hunakha vang maningmana. Kha arui eina haophoklaga, or nana Jishuli samphangda ngaina thuilaga, katang mavaila, kazingramli katang mavaila vāpamki kaji chiwui extent vāshungda ringphāki kajina. Number 2 li, ithumna ringphāki kaji maramva, ithumna Manglā Katharawui sāngasak khangai ningkachāng chi sākahai tharan chili ithum ringphāpai. Varivarana ithumli ngayurmisālala ithum Manglā Katharali nganur kaji ngavāpai. Manglā Katharana ithumli kasoda khalei sālu kaji makasā. Nawui ngasotpa chili rakan sāsālu. Chilo, i khikha maleimana. Reconcile sākhavai maleimana. Manglā Katharana pāna kasoda khalei nana resist sāda khalei. Varivarana vāngasomidalei, kha nana Manglā Katharawui kahāng manganāakha, ina manganāakha, ringkaphā chi suitaipai. Chieina Paulna Romans 14 wui 17 li hānga. Varewui wungram chiya khamang kazāli maleimana. Kha khamashung khangarongli, chingri kahaili, kala Manglā Katharawui alungli ringkaphā chili khaleina. Manglā Katharawui alungli ithumna ringphā mathānkahai tharan chili Varewui wungram chi leihaira kajina. Christmas rākha Jishu Khrista kapharāwui aming eina hok tarākha thira, zam tarākha mangra, shaikaphāpa tarākha shaira, kashanchon khamathā tarākha zangra. Kha question pava, birthday boy pa chiwui vang machukra ka mamachukra? Pharāda khaleiya Jishu chiwui vang nawui celebration chi a zanglaga sāra ka, ali ayarla lihailaga sāri khalei. Manglā Katharwui alungli ringkaphā chili Varewui wungram chi khaleina. Maina Manglā Katharna ithumli khi sāngasakngaikhala kaji chi ithum sensitive sālaga, touchy sālaga, God is touchy. God is a jealous God. Ithum Bible li pākha mikpai kashi Varena da zanglei. Khiwui eina mikpai shihao, ana nali leishi vang eina. Ana masāngasakkhangai ot chi nana sākahai tharan chili a mikpai shihao. Touchy sāhao. Chiwui sense chi ithumna theikahai tharan chili, ithum Manglā Katharali hamsanglaga okthuipai. Kala chithāda okthuikahai tharan chili ithum ringkaphā samphanghaora. Kakathumali, Vareli kachihān khaleiwui vang eina ithum ringphāpai. Romans 15 wui 13 li Paulna hithāda hāngluishit shide, "I pray that God, the source of hope, fill you completely with joy and peace because you trust in Him. Then you will overflow with confident hope through the power of the Holy Spirit." Ithumwui chihānkhavai Vare chili nathumwui ringkaphā chi kapai chaoda leikhavai ina nathumwui vang seihā sāmi. Ithumna Vareli kachihān chi ningkhamong maleilākra. Kashok shok saikora chi Varena control sādalei kajiwui shitkasang eina nana chihānshapakha, any circumstance nana face kasāli na succumb masāmara, na ringphāshapra. Khamateli, nana Vareli leikashi chi Jishuna hāngchitheikahai chiwui athishurda nana leishapakha, na ringphālākhaora. Jishuna hānga, "I have loved you even as the Father has loved me. Remain in my love. When you obey my commandments, you remain in my love, just as I obey my Father's commandments and remain in his love. I have taught you these things so that you will be filled with my joy. And yes, your joy will overflow." John 15:9 to 12. Iwui leikashi alungli leilu. Ina Ishāvāwui leikashi alungli khalei chithāda, nathumnala iwui leikashi alungli leihaiakha, nathum hi ringphāhaora. Kala nathumwui ringkaphā chi kateokha mang maningla, kha pemthu pemdaihaora. Varena ithumli leishi kajipa chiva question maleimana. Maleishimeida kajipa chi mahāngpaimana. Kha ithumna ali leikashipa chi kayākha lei, degree kayākha leikhala kajipa chi question na. Varena ningchāngda khaleipa va 100% ningchānga. Ningkhami ithumna Bible li pākha first Eden yāmguili Varena semkhare mikumoli khami chi ningkhami akhamanga. Alungthungli phorda khaleiya garden chiwui athei chi mashailu kajina, chimangmei. Kha chi kaihaowa. Ningkhami chi kaihaowa. Eina ningkhami kaikhareoda ningkhami hi chungsang mataisanghaowa. Sāda Mosesli Varena Ten Commandment Mount Sinai li mi. Kala Ten Commandment chi expand sāki eina 613 shokhaowa. Jews wui rabbi bingwui teaching athishurda 613 chi 365 hi don'ts, masālu kajina. 248 hina do's, sālu kajina. Chi ithumna ngaheo yangakha, zingkum akhali zimiksho 365 leidalei. Da chi thangthangli avuvu ungdalei, masālu kaji. Kala ithumwui phasā hili arukui kateo kahak ngarumserlaga 248 leidalei. Chi sāruk chi 248 horzakda zanglei. Ngarumlaga 613 zanglei. And the 613 laws of do's and don'ts hi kachina important sāmeikhala kaji hi rabbi bingwui question na. Which one is the most important? Chieina chi Jishuli rākhangānna, rabbi akhana. Ningkhamili mataimeikap kaji chi khikhala? Maram kachungkha leihaokida. Jishuna 613 wui chi sum up sālaga khanimang eina ngahānkai. Khare chiya khikhala jiakha, nawui Proho Varivarali nawui wuklung, nawui manglā, nawui ning, nawui yāng tongtingda leishilu chi 100% na. Nawuili zangda khalei katonga chi cover sākahaina. Nawui ning, nawui wuklung, nawui manglā, nawui yāng, katonga chi zanglaga leishilu. Leikashi Varena demand sāda khalei. Kakhane chiya khikhala jiakha, na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishilu. Nana ngayurpamda khalei nawui khongnai chi khipā ramteimana, nana kateina, na khalatta leishi thāda ali leishilu. Khani hili, ningkhami khani hili, marān tui, ain saikora hokthangda khaleina. In other words, nana khani hi mayonhaiakha 613 chi aning sākahai eina fulfill sāhaora. Kha nana kachungkha mayonra, khani hi mamayonthura akha, khangatei katonga khamayon chiwui kakhalat maleisāmara. Chi Jishuna clarify sākhamina. Eina Varena ithumli leikashi demand sāda khalei chiva, ithumwui whole being, ithumwui mind, soul, spirit, and strength. Chi ithum leishapka maleishapra? Chi leishaphaira jiakha Jishuna kahāng thāda, "Your joy will overflow." Ringkaphā chi pemthu pemtaira. Ithumna container li, glass li, tara hi sangakha, pemkahai zan chili hi sangakha, pemthu haowa. Ringkaphā kateoteo zangserra khaira corner li vāngthumhaoda nawui ringkaphā chi matheira jina. Kakhanangpana chungmeikahaira. Maram kachungkha vang eina. Mi akhana doctor li vālaga, kazāt vāyang jina. Chieina apheili sāzaka, chi, apān sāzaka, sāzaka tongli khongkahaina, ringakahaina. Yang chieina, awui apāng hi dislocate sāsākahaina. Chikathā thāda, nali ngahānchi kajiva, maringkaphāwui maram ngahānchi kachungkha hāngshokra sāra. Hira, chira, naowuira, shimkhurwui, ngasotnaowui, church wui, this and that. Kha, khamataiya pava, khikhala jiakha, nana Vareli leikashi chi kashungda leihaiakha, nana face sāda khalei katonga chili nana yuihaora. Circumstance nana ngaphangda khalei chili nana yuishaphaora. Number 5. Nana ringphākapai maram akhava nana Vareli shitkasang. Chiwuivang na ringphāpai. Jishu Khristala chi experience sāi. Hebrew 12 wui 2 li pāakha, "We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shames. Now he is seated in the place of honor beside God's throne." Hebrew 12:2. Jishu Khristana ali ngarānmikahai ringkaphā chi ngashanvālaga, ana okathui hili krushwui kakhek phungkida a makhanangmana. A sakda makhuimana. Chieina Jishuwui eina tamkhuilaga, ithumnala chiwui ringkaphā chi leipai. James na hithāda hānga. James 1:2 to 4 li, "Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it as opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow. For when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. Leikashiya azar avānaobing, nathumwui mirinli kasak khangaphang chitharanli ringphākhavaiwui apong kahaka rāhaira da phaninglu. Kasak ngaphang kathā ringphāhaora. Ana hāngda khalei pava, khiwuivang khala jiakha, nathumwui shitkasang chi chāngkhayang chitharanli, kala nathumwui kakhāng chi thingrong reikasang thāda, theisharai reikasang thāda reikasang chitharanli, kala nathumwui kakhāng chi fully develop sāhaiakha, kashung chaoda khāngshap haiakha, nathum hi kapai chaohaora. You will be perfect and complete. Nathumwuili khavāt maleiluimara. Needing nothing. Hi vāthaira kaji maleiluimara. James na hāngda khalei idea pava, nathumna vātda khalei, khili vātda khalei khala jiakha kakhāng makhāngkatheili khavātna. Preikhar pāngda khalei kachungkhava makhāngkatheina. Kharar khangarokli manganākahai, tui hāngkahaina nganāshida yāmungkahai. Ishi North wui kha akhali preikhar kharanglokla, agahar apreivana fu phorchingkahai dong. Ya, apreiva pāna ko, aggressive kasā kachātna apreiva. Fu, fu da phorchingkahai, nganāsānkahai da dong, agahar hi. Chieina zakshi tui hānghaina, agahar hina. Nali funa makaphā sāhaira jikahaina no. Chieina preiva nganāshikahaina. Ye, she kachungva, ishi apāngarāli hāngda, apāngarāli hāngkahaina. Eina apāngarā chi meida yongrākahaina no. Thinghun kasing khutai singrākahaina. Kathāhaora chieina, nana ishi naongarāvali azarali funa makaphā sāhaira da hāngrā, mai hānga. Na kachili theida? Yo, ana ili thangchida fu phorhaora. Kala ina ri makaphā sāda. Chieina apai da akachang nina dong. Ishi halangwui thāda, ata va dong sāra dong. Preiva kahi yāmungkahaina. Hiva ina khangateina. Chieina apāngarāna, da kathāhaorasei. Ya, da ina hāngkahai mimara, ili khaimaithei eina hore hore da kahāng mimara dong. Khaimaithei eina kahorli makhāngrarmada yāmungkahaina. Kakhāng kaho hi mirinli darkar sāhaowa. Lairik katamnaobing makhāngakha, lairik matamkuprarmara. Lui khavānaobing makhāngtheiakha hayun masamphangmara. Lei kasānaobing makhāngtheiakha profit maleimara. Sipai kasābing makhāngtheiakha pension masamphangmara. Pastor bing makhāngtheiakha pastor otpam lasting masāmara. Ot saikorali kakhāng hi darkar lei. Kakhāng mazangla complete masāpai. Chieina James na hāngda khalei pava, nathumwuili vātda khalei chi, sinā lupā lan khavāt maningmana, thangkhamei awor khavāt maningmana, kha khi vāthao, kakhāngli vāthaira. Eina khānglu. Kakhāng chi kashunghai chitharan nathum mavātluimara. Kachi nathum khāngshappai khavāt maleiluira. Kachina. Katharukali, ithumna ringphākhavai maram akhava, Jishuna ithumli assurance mikahai. Nathumna polu, thākha samphangra. You haven't done this before, ask using my name, and you will receive, and you will have abundant joy. Nathum arui rāshungda masāranga. Ina hāngkida khalei. Iwui ming singda polu. Chieina nathumna samphangra. Chieina nathum ringkaphā chi, khamathān chi, pemthu pemdaira. Khavāt maleiluimara. Ithumwuili kasak kharā chitharanli, ithum mili phenngailāka. Kashurbingna kathānli phenna, kathānbingna kashurli phenna. Kha ithum Varivarali mavāmana. As Varivara i kasak phanghaira. Proho Jishu iwuili kasak rāhaira da ali mapomana. Solution chiwui vang ali mahāngmana. Kha ithum akha eina akha phenngarok. Aja hall semhailaga hall li mapampaila. Khipāli phenna, kathānbingli phenna de, yang. Apai thāda kazing rora da theiphalungdara. Weather forecast li long days back hāngchingkahaina. Mangarānlaga. Maning. Kathānabingna khi ngahānkar, ithumna hānglaga kashurbing manganālaga. Ithumna atung fusai jilaga, ai mafur khyam thar masailaga. Jiluira. Maning. Akhana akhali phenngarokka solution malei. Genesis account lila chi samphanga, chapter 3 li. Varena Adamli kathāhaoda khangahān tharan chili, "I am sorry" majimana. Ai hi, hipa hi, no? Nana ili khamipa hi. She's the one. Chieina, shanaopa chi kathāhao chieina, ai hipa hi, no? Phuru hina tra. Phenngarok. "I am sorry" da hāngsā jiakha solution chi samphang thei panthei. Ajala chi pam, ithum phenngarok. Akhana akhali phen, akhana akhali phenlaga. Kha solution chi Varewui khaleina, Jishuli khaleina. "Ask in my name, and you will receive, and you will have abundant joy." Number 7. Ringphākhavai maram akhava, you can hold your head over your enemies. Nawui yangkashebingli, rather nali yangkashebingli, nana mayangshi sāpai, kha nali yangshi sāpai, leisāpai. Nana khipāli kazak shim sāra nali yangshi leipai. Thāda nana khipāli mayangshila nali yangshi leihaokida. Hili David awunawui own experience eina hāngda khalei pava, ili yangkashebingwui mangāli, athumwui tungli nana iwui kui khangkāngasaka. Psalms 27:6. "Then I will hold my head high above my enemies who surround me. At his sanctuary I will offer sacrifices with shout of joy, singing and praising the Lord with music." Iwui yangkashebingwui tungli ina akui khangkāra. Khiwuivang, ina nawui shimli, nawui kathara shimli, ringkaphāwui masot mira. Laa eina ngasoda, music eina ngasoda, ina khamathān laa sāra. Kala Psalms 23:5 lila ngaraichā tui eina hānga, "You prepare a table before me in the presence of mine enemies." Iwui yangkashebingwui mangāli nana ili table ngarānmi. Phasā khavai kashakzā ngarānmi. Meaning, yangkashebingwui tungli ili okthuingasaka, ili khayākāngasaka, ili mayāngasaka. Chiwuivang ithumna ringphāpai. Kachatali ithumna ringphākhavai maram akhava, Nehemiahna kahāng, "The joy of the Lord is your strength." Varewui ringkaphā chi nawui pangshapna. Nehemiahna hānga, 8 wui 10 li, "Go and celebrate with a feast of rich foods and sweet drinks, and share gift of food with people who have nothing prepared. This is a sacred day before our Lord. Don't be dejected and sad, for the joy of the Lord is your strength." Nathum shimli unglaga, kashakazā, zākaphā, mangkaphā chi ungshak ungzālu. Maleimada mangarānkhararbing chili mizālu, mimanglu. Khikhala jiakha aja zimiksho hiva kathara zimikshona. Prohowui mangāli ning mateolu, ning makatatlu, wuk makhananglu. Khikhala jiakha Prohowui ringkaphā hi nawui pangshapna. Prohowui ringkaphā chi kathāda samphangra? Atam akhali Reverend Richard Robert kaho mipā hi university akhawui head sāda leilaga $1.5 million due zangngaida chotlāk haowa. Kala chi akhalattana own sākahaina as a head of the institution. Ana chiwui krush chi phungkahaina. Preiva naongarābingna ringphākhavai chāchāt sālala, shaiphāmeikap chi, zāphāmeikap chi, shakzang ranmila, maringphārar chi. By mistake, thang zimikshoka, apreiva hi gas stove on sāli, gas leak sāhaida, mei phung sāda karka, apreiwui kuisam, khaveiwui kuisam, kala mikphung hak tong chuida haina. Chieina apreivana surprise sāra da akhung atamli, "How? Ngao, no? Iwui azak kathā?" da jida ina. Chira recognize masārar jira. "Oh, nawui spec kaji hayao," jikaira. Awui nina spec makasangna jikaira. Mikphung ha chuida kahai chi recognize masārar jira. Akhaveiwui kuisam chuida kahai chira matheirar jira. Awui kakhanang chi chākhanang haowa jina. Khiwuivang, awui institution 1.5 million deficit sātao. Ara, ari deadline mikahai, deal sākahai 30 days mang lei. 30 days alungli runka kajina. Chieina ana seihā sālaga fundraise sālaga 600 million samphang kahaina. Chieina, i kateo samphang haira, ara ashina ili teokha mercy mihaora pai da phone sākahai. "Sir, i fundraise sālaga 600 million samphang haira. Chieina, na zimiksho kateokha extend masāmipaira, i fundraise sākhavai atam darkar sāi." "No, deal is deal. You have got 2 days more." Chieina, tension hi markahaina jong. Chi atamli, awui ngasotnao, awui board member li kazang, ana face sāda khalei problem chi katheiya. Ashi mi mati phāmangna katheina, institution chiwui sakda khalei. Ana invite sākahaina. Chieina mavāmara jihaina. "I will not go. I won't come." Chieina apreivana, "Na vāphalungra." "No, no, no, no," da jong. "Na vāphalungra," jiakha mavāmara, vāphalungra, mavāmara da ni. Yang eina, ngarānao last li vākahaina. Eina vā chieina chili samphangra chieina ana kahāng. Ana preaching kasā atamli, ari hakmeikhar chi double size, khararnao akha. Asāna sāngmei, asāra hakmei chi, kongli tākahaina. Awui remchangli. Chieina ara chi, kongli tālaga akui sāzai, akui kayai, pheipāng sāzai kha, ari phenhaora kaji ning rāzangkahaina ari. Chieina vāyonkhui china ni, makongluikhavai. Hi iri phenhaora da. Chieina ani kongluirumhaira jong. Chieina ara chiwui church member katongna chi yangakha, maninghaina jong. Khararnao khani, awuk iri thaolaga, kongluilaga, ngareili matātungra aphen zangningkhui, khamnam nangai lemni. Akhri surkha maninghaira rāra. Rāthumiya, carpet hamsanghaoda chili ngakhorlaga maninglokahai jong. Ara atui mamatuipai jin. Ana lectern chili unglaga, pulpit li unglaga, matuikhuihaoda, maningngai ngai, maningngai jong. Maningnirlaga meeting chi kuphaina jong. Khikha matuilākra. Chieina angkha chiwui thili meeting chi kathāda conclude sāhaora matheimana jong. Kathāda vāda ngaorumda next scene li i phazākhavai table li leisai jong. Ara maningngaida ning shimānngai. Maningmanaida. Chili ana kahāng chiwui thili i makhanangluithui. Still, problem solve masāmana. Problem maleifutla. Ara zimiksho akhamang vāthaira. Chieina ara paper li shokhaora, newspaper li. Hithāda, hithāda deal sāhailaga mamirarthura, hithāhaira kaji shokphalung jikahaina. Chieina ara newspaper editor li vākahaina. "Sir, nawui request, nawui mercy akha i ningchāngngaira nali request sāhaowa. Khikhala hānglu. Hithāda leidalei. Iwui 1.5 million deficit sāthaoda. Ili 30 days atam mikahaina, i fundraise sālaga masamphangrangra. Chieina mashoilākla paper li shokphalunghaora, chieina arama nawui paper li shokjihaoda, na ili kharumshanmilu," kaji hāngsāda kharāna. "Okay, I'll do my best." Chimang ngahānkā kajina. Sākungkahaina. Eina ngasotnao akhana awui board member li kazang, another friend. Preaching li laa kasā eina chonkhamiya, sonao akhana phone rāhai. Ina ri samphangkhavai lei. No. Masamphangpaimara. Nana phap makatāna, i samphangpaira. No. Masamphangpaimara. Ani sāda nga. Yangngai nang yarnok lui kahaina. Last riva. Okay. Samphang rāru jikahaina. Chieina vak chieina khi hāngrao. $1 million check singlaga. Sonao akhana mira da. Deadline chi expire masāchaoranglaga, awui ningkachāng amount chi samphangkahai. Chieina ana the joy of the Lord chi explain sāna. Varewui ringkaphā hi ithumwui pangshapna. Varewui ringkaphā chi nawui pangshap ngasāakha, na khanang khavai maleimana. Kajina. Number 9. Ithumna ringphākapai maram akhava, ithumli Varena huimihaira. Ithumli Varena ngatangmihaira. Chiwuivang ithum ringphāpai. Habakkuk 5 wui 17 and 18 chili pākha, hithāda hānga, "Even though the fig trees have no blossoms, and there are no grapes on the vine, even though the olive crop fruit fails, and the fields lie empty and barren, even though the flocks die in the field, and the cattle barns are empty, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful to the God of my salvation." Luili lingsang kahai, shomsang kahai, mā chi mahatkhuirara. Seihomphungli sei maleirara. Seishimli sei mazangrara. Yaonao saikora thihairara. Olive long chi thihairara, athei mamatheirara. Drakha theina athei mamatheirara. Iva. Kala, nawui zatchum chi masaihairara. Nawui purse li, nawui wallet li pheisā mazangrara. Yet I will rejoice in the Lord. Okathuiwuili chihānkapai katonga shimānhairara, iva Proholi mathānra. I will be joyful in the God of my salvation. Ili ngatangkhami Proho chili iva ringphāshonra. Varivara hi nawui huikhamina kaji nana theishingkhuiakha na khanang khavai maleimana kajina. Isaiahna hānga 35:10 li, "Those who have been ransomed by the Lord will return. They will enter Jerusalem singing, crowned with everlasting joy. Sorrow and mourning will disappear, and they will be filled with joy and gladness." Varena ngatangkhui kahaiya mibingna Jerusalemli mathānda laa sāda latungra. Katang makhavai ringkaphāwui kuihon sangda athumna mathānra. Kakhanang sikafu shimānhaora. Ringkaphāna pemhaora. Prohona ngatangkhui kahai mibing hi makhanang yaomana kajina. Number 10. Nana ringphā kapai maram akhava nana Vareli masotmipai. You can praise God. Psalms 43:4. "There I will go to the altar of God, to God, the source of my joy. I will praise you with my harp, O God, my God." Ina Prohowui shimli vāda, hanphut pamli ali masot chikatra. Kaje a iwui ringphā khavai uruokna. Ringkaphāwui uruok chi ana. The source of my joy. Chieina, ina music eina ngasoda, tingteira, sibu eina ngasoda, ali masot chikatra. Nana Vareli masot khami tharan chili, nawui ringkaphā chi kashung haora. 11. Ringkaphā hi is a fruit of the Spirit. Mangrāwui atheina. Galatians 5:22. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, so and so. Nawuili mangrāwui athei chi matheihaiakha, mangrāwui athei chili ringkaphā zangda lei. Kha mangrāwui athei khare chi khikhala jiakha leikashina da hāngda lei. The fruit of the Spirit is love. And then joy. Leikashi chi khare sāda matheira, chiwui next li ringkaphā rāra, chiwui next li chingri kahai rāra. Athei chiko zangda lei chili, list sāda lei, athei chiko chi kathum eina, kathum thum eina khaishokpai. Chiwui ngachai chili ringkaphā hila khamataiya akhana. Ai, ithum mi maringphāthura jiakha mangrāwui athei chi mamatheithura kajina. Chi ithumna realize sākahai tharan chili mangrāwui athei chi matheingasakhaora. Chili ithumna fruit kaji chi singular eina samphangda lei. Fruits majimana. Kakhalatpava, nana kakhanang atamli mangrāna matheimi kaja athei chi ringkaphāna. Chingri mi makahai apamli rot khamarāda apamli mangrāna matheimi kaji chingri kahai atheina. Khanganang khangazā eina pemkahai apam, yuikashi yangshina pemkahai apam chili mangrāna mathei kajiva leikashina. So and so forth, chi list chi pātākha. Eina mangrāwui athei hiva zaorunao kathāna. Nganuilakha ithum teoda leilaga avāvana khararchan hānga. Zaorunao da hāngpai, zatshokra zatshok, hanshokra hanshok, pheisā shokra pheisā shok, no? Da mangrāwui athei zaorun kathāna. Nana khi ningchāngra, ana nali matheimira. Kha nana ali kapowui darkar lei. Last, 12li, ringkaphā hi Varewui ningkachāngna. This is the will of God. Rejoice evermore. Pray without ceasing. And in everything give thanks, for this is the will of God. Nali ringphā khangasak or nawui ringkaphā hi Varewui ningkachāngna. Chili ithumna Greek li pākha thelema da samphangra, or thelematos da samphangra. Chi ithumna English li khararchokakha preferred will kajina. Preferred will hi nana reject sāpai. Nana preferred will hi reject sāakha Varena permissive will chi grant sāhaora. In other words, nali Varena ringphāngasakngai, chi ana nali sāngasakngaina. Kha nana maringphāakha, "Oi, nana ningkhānno, nana khanangngai kakhanangno," chi permission mikahaina, permissive will. Chieina, Greek tuili polema da hāngmai, polema pa hiva preferred will maningmana, hi determinative will na. Determinative will jiakha nana mangacheirarki kaji. Kazingnaona mangacheipai kaji, even Jishu eina tangda mangacheiki pai kaji. Jishuna Gethsemane yāmguili seihā kasā chili khani hi shichinna. Father, if it is possible, firstly, ana, all things are possible with you. Nawui vang masākapai maleimana. All things are possible with you. Chiwui ponglaga, if it is possible, or if it is your will, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not as I will, but yours be done, or your will be done. Kaji chili Greek wui word khani shinlei, polema eina thelema khani shinlei. Hi nawui polema na jiakha, meaning nawui determinative will na jiakha, tengkot hi iwui eina khuithuimihaolu. Kha chithālala iwui kaphaning eina mavaira, nawui kaphaning eina vaimira. Iwui kaphaning chi thelema da hānglei. Iwui preferred will, sāpaiakha i mamangai kaji hi iwui option na. Kha iwui option hi eina, iwui ningkachāng eina mavaira, nawui pa eina vaimilu, kaji pa eina polema na. Akhana thelema na, akhana polema na. Eina mi theological term li polema hi, wherever in the Bible the Greek word polema is found or is used, nobody can change. Chi Peter nala Acts chapter 2 li shina. Mana Manglā Kathara rātungli Pentecost zimiksholi lecture kasā chili tui chi shina, polema chi. Varewui ngarānping kahai alungli nathumwui wicked hand makaphā pāng chieina khuilaga kharinga naomayara Proho Jishuli krush li shaoshanna kaji chi polema da shina. Jishu thiphalungra kaji polemana. Chi mangachei kapaina. Chibingna mangacheiramra, Jishu amshana mangacheiramra. Varena decree sākahaina, fix sākahaina. Kha arui hāngda khalei, ringphāshonlu da hāngda khalei va ya polema maningmana. Maringphākhana ri shaoda daora machira. It is a preferred will. It is a desirous will. He wants us to be happy. But when we don't, He allow us to go our own way. That is thelema. That is permissive will. Thelema wui permissive will hiya, ithum ningchāng sāngasakkahaina. Chieina Varena ithumli ringphāngasakngai. Kha ithum maringphārarmana. Khiwuivang ithum circumstance li yanghaowa. Ithum situation li yanghaowa. Ithum atmosphere li yanghaowa. Kha Varena ningkachāngva ali yangngasakngaina. The author and finisher of our faith. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Ithumwui shitkasang haophok khami, kala kapai ngasakki kaji Jishu chili yangkahai tharan chili, kala ithumna arui hāngkahai maram 12 chi phap tākahai tharan chili, ithum khanang khavai maleimana. Chiwuivang eina Vareli shitkasangabingna chi experience sākahaina. Old Testament li pai, New Testament li pai. Tamakli Jobwui mirin ithumna chi kathei samphanga. Awui nao 10 chi thang zimiksholi thiserhaowa. Awui shike in terms of thousand chi thangkhali shimānserhaowa, kathāla ana Vareli masotmi. Varena khamina, Varena khuithuihaira, praise be the name of the Lord. Circumstance china ali makhanang sārarmana. Danielli awui shitkasangwui against li force sālaga mi mari khorumkhavai order mi, kha ana shitkasang chili nganinghaoda, ali kazingkhawui akhurli kazingkha kaikhavai shim chili horsanga. Awui makhanangmana. Khiwuivang God is with him. Vare hi awui chānkhavaina. Kachangchangda ali kazingkhana khikha matam. Awui sotnaobing Shadrach, Meshach, Abednego ngaraikacha experience sāi. Awungawui murti hili makhorumakha, nathumli meiphuli horsanghaora. Athumna khi ngahānka, awunga hi theilu. Ithumwui Varivara china ithumli meifawui eina kanmishapa. Kha ana makanmingai kaji leishoka. Ithum chili thihaomara. But will not worship your idol. Then malungvāt naida sāmeida sālu. Sāmei sāka. Horsanga. Kha khikha machuimana. Awungana yangzang chieina kathum horsanglaga mati theihaowa. Akhavai mikumo mathāmali he Varivarawui naomayara thāli. Athumli khuishokluishita, athumli kuisamaina tangda khikha mathā. New Testament li ithumna chithei, Peter longli, John longli, Paul longli, jail li tukkasang makhaning chithei. Kha athum makhanangmana, jail lungli laa sāi. Laa kasā eina jail wui khamong lock ngarātao. Athumli aphei apāng kharap kahai ngarātao. Kala Paulna hānga, iliva tuknarhaira, ili chain sanghaira kha Varewui tuiliva matuknarpaimana da. Jail wui eina chithi tarākha kapilaga chi athumna, chi ithumna Bible sāda singlei. A makhanangmana. Even to the point of death. Ali execute sāki kaji atamlila a makhanangmana. Ana awui last letter Timothy li kakapi chili khi hāng, "I have run the race. I have kept my faith. I have done what I could." Ina sākaji sāhaira. Ara Varena ili ngarānmi kahaiya sāman chi i vāsamphanghaora. A khanangda mathimana. Chieina Varena ithumli mei, kachot kachāng ra experience sāngasaka. Chi khiwuivang ithumli mature sākhavaina. Okathui hi ngarangphei khavaina, ngarangkaphei mi akhana ot kasāli chotphungra. Kha kachot chi khangkhui kahai tharan chili sāman samphanga. And the sovereignty of God. Varena mungli, God reigns, rejoice. Varena mungli haokida ithum makhanangpai. Mikumona khamong maning. God reigns over the kingdom of man. And he rules. And aja 125 Quasquicentenary celebration li rākazang saikorali ringkaphā pemthu pemdaida samphanglaga, kaja shimli ungda ringkaphā yangyaowa khavai sāsa kaji iwui seihāna, ningshirā kahai nathumna chingri eina nāmiva. Kharinga Varivarāwui tui shākhi sāmi kahaiya paokaphā khuirāmiwui tungli kachungkha ningkashi mida leiya. Sokhami makhavāta kala leikashina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivarā china nawui mirinli atam kachida ngasokhami ngasāranu. Kala chieina ngasoda masot laa sāmi kahaiya Guru A.S. Rawung kala Bible pāshokmi Miss Worsophi Makan ani khaniwui tunglila ningkashi mida leiya. Arui atam hitharan hili ithumna information akhawui vang Doctor Reverend Banner Makanli hunakha atam mika, kala chiwui thichangli arui ngathorwui chān ngareo hiwui vang Ukhrul Town Baptist Church li atam mingaiya. Chān ngareo hi Tangkhul akhama kajiwui maramli Ukhrul Town Baptist Church na khuirāmira. Arui rilāk eina Reverend Doctor Banner li atam hi mida lei. Ningshihaira, information akha leida, nathum katongli thanks khangaina. Hi Manipur government wui gazette wui information na. Hili hāngda khalei hina, 1991 li Manipur li Prohibition Act hoda zam mayorpaimara da 1991 li Act hi leida khaleina. Aya tarik 6 li, aya tarik 6, aya chonthang tarik 6 li, ara openly zam hi yorpai haora da order akha shokhaina. Greater Imphal, district headquarters, tourist locations in the state, and registered hotel establishments and not less than 20 lodging rooms. Room maku kahaiyabingli zam yorpaira jikahaina. Chieina nathum thengsāngai bava, ishi TNBC wui eina ithum protest sāhaora, mamayāmana kaji hi, aja ora akhama atam samphangli, government li, ishi TNBC on behalf eina, TNBC luiramli, zam hi khayor hi ithum mamayāmana kaji chi, ithum protest sāhaora kaji chi, nathumli hāngngai information mi. Ningshilāk haira. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello. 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 Hello, check, check. Hello. Hello, check, check. Atam akhali Tangkhul tamang ting eina leisai. Thingrongli, ngalungguili, phuphayāda. Vareshi masāla, Varivara khipākhala da matheila, tamang ting eina okthuisai. Ya, nava. Ajakumva inili ameona somida haiunla ungnat lei. Ajakumva shung shākhamang madai. Ajakumva shākhang phangā kat lei. Ya, nava hi chang hiva ningyāng ungnao phalunga iliva. Iva iniwui harva kha kaji ameoli phuphayāngai kho, navava khi phaningli. Va, nishāva. Ila chi phaningda khaleina. Inili ameona sāmikahai saikora chi phaninglaga, inina kaida khalei har chimang maningla hok chila ameoli phuphayāngai lei kho. Ta nava, iniwui hok chiva teo teonao fuye, hemchingla makapharangai. Oh, do, khi sāuna. Nina kaida khalei harva hakmeithui chiva chi phuphayāhaora lasai. Chithāhaora mada, ta nava unghaosai, kazingla yin phokhaira. Ma, nishāva. Inila ot sākachangngai khava, kazing yingkhaila matheithura. So, so, ungsai, so, so. Oi! Reverend Pettigrew na paokaphā shokmida Tangkhulli kahor khuirāmiya. Jishu Khrista khipākhala da rāhāngmida ithum Varivarali kathei samphanga. Thotna ngachei mamanda, aruihon atam, khanuithot, phaikar maphākhuila okthuida leiya. Oh, hello, sweetheart. Oh, hello, baby. Ringphāda leiya. Fit thāda pamda ya. Oh, kha na game khangareo kathāda lei. As, ayala, yambila kazing thang haina game rao pamna. Ila, diamond recharge sāla, pheisā ishāva kupmise. Iwuila game recharge makapaithuda ishāvali no tuition fee vang nida chap kafrek ka pokher ka game nik thang sanghaina ya, bas. Kha, na lairik kathāda lei? Aya ne chikha, lairik mapāla kazing thang tai, phone singpamlaga. Amai. Kha theina se, aruihon Facebook, WhatsApp, YouTube katongli knowledge kala information samphangserda khalei tam ningla. Ai, mei si, ei, aruihon naoshinaobing chi matheimlang, ya rhymes shong kapi mangva. Ai, chi pai ne, iwui dress yanglu. Aya chi Korean film akhali mathāna yangkhuida hi chapchā hi nokhui kahai. Ai, na hot sāda lei ya, I'm fit ni ya. Ti, iwui jacket hi mathei. Wow, mathānai. Aja no movie li theikhuino, hero pao khaman chi. Direct order sāhai, arui man thāda lei. Aruihonva Tangkhul nanaobing makeup la mathāna sera, dress ne chikha dress hi-fi, Korean wui shukhuilaga, ayarva shukhuilaga, kashungnai yang aruiva. Thot khangche hi yang, as, masāpaithura. Kha nava game mavālākhai do? Achon nang jam paiva game va. Huikhami masamphanghaira khalei. Ai, huikhami chi makānamne. Iwui ngasotnao kha chili chap kafur kha, chi fur kha, hapta huili khangachā ungye. Ithum kasā zatwuile. Makānamne. Teile hānglāklo, chikha i church la makāngailuimane ve, marakhaliva. It's like, church hi political institutions thāhaowe. Thāda association hi ya khaishok kha, thāda iliva. Mai, mai, mai. Ai, nu chi mayāngai mai. As, church bing hi khi leina, atang akha pam chila khai khai. Kuim sānamna. Kuina mamathākha, kashubingli kathā mathālu chi. Masāpaithura. Oh, na four makaplākhaira? Makaplākrangai. Abai. Four kapkahai chi. Muiyali thāda yongzathaomne. Oh, chi kapyangai yoshtu mang. Arui i asoshili vāra, ini vākapsei li, party kathongra. Party chili marmihaosa ya. Ai, kathong chi nu dress chen ya. Come on, let's go. Oh, inaoni kajuan lei. Oh, aja Sunday sāhaida yaothui kazatne, ojā. Oh, church kaosi yo. Ash, ojā chi, mkake. Ithum katānaobing haptali thang khani Saturday, Sunday mang chuti sā, like, we want to enjoy our life, no? So, Thai yao chi zong ke. Aja va, Vareshi sāda Sunday zimiksho ya, Vareli khorumda, zimiksho mihon gulak ru ko. Ojā, kalala, makalala, khim tham re vai. Khanao nali ya, church kavai sālak se yo. Ai, da yangkhui maman nao se, ojā. Aruihon khanuithot naoshinaobing hi, samzin rai makhung ya. Ya, ishi Tangkhul khanuithot. Kathao shi le. Amai, ili Varewui pastor va di ding chai na yoi. Hāngpai, hāngpai khi, anui. Mara, thatham ra yo i. Hāngranlak jinda, khi, yumrin ji yumrin le ya. In church ka ai kam ka, wuklung ni Jishu zang le ka. Khamai. My life, my rules, yang, se, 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 social. Meifu va zangla, kazingram kala. Kachichāwui ning tam ning la. Ai, jilak, baby, jilak. Come on. Jo, jo, jo. Hello, check. Thotna ngacheida ithum khanuithot, aruihon hithāda okthuilakda leiye. Yanglu. Tamkhui shikhuihaida sinā lupā. Ithum la painting eina. Mathei sāngai sai. Tamkhuida leiye. Kathā ringphāser lei ya. Ringphāser lei. Yaothui ngumsi ya zuva. Mai. Aruiva ithum katonga settle sāngaroksera da hi. Freedom ya. Thāda kachichāwui eina independent onkahaina ra. No more dependent ya. Settle sāsera da ra. Ringphālāk eina yanglu, mi hiyākha ngashanrālaga okthuida khalei ye. Iwui mirin hi nathumla khaoda leirai. Thāda kuingatok khi yang zanghaiakhava, okathui hi yanglaga thāda ringphālāk pamda khalei de, pāng hi. Okathui iwui pāng eina singda khalei da, okthuida khalei de. Kha nathumva kathāli do? Ya, i taona la sai, kathāda. Okathui nawui pāngli singai jipai lei sai. Nawui tui chi ithumli yangda ne yo. Ithumla leikhayā mirin ringphāli okthuida khalei ne ya. Kha ina ning makathiakha leiwa. Ishi class nao akhana ili khareli iwui dress li manishida, i mikli chara katā samphangdai. Ara leihaina, i mipāli phāda khaleina wa. Jishuna thot kakhaneli rāthimi sāla i ali mapheomira thamrai. Ai, hānglāksei jiakha ara leihaina, nathum saikoralila ina leimeisāra sai. Pait, tao nana chikathāda tui chi matuipaira sai. Na changliva ina kapai meikhar okthuisāra. Yarui mangālila yanglu. Theivālāk kahai kala, yangkālāk eina okthuida leida ithumliva. Church li nei jiakhava, tithes li nei jiakha, ili khangaphan khipā leili. Yanglu, chithāhaokida program occasion kahak kahak katongli, iliva program sangserda khalei de, mangālila seat ngarānmilaga, mina yangkālaga khaoserlaga pamda khalei de. Chithā sāda sai, nathum changliva, ina yangkāmeikhar okthuisāra sai. Pait, nathum chi khida, nathumwui lan yaruina yangkakā hi chi hi khida, ili ngatamhaiakha nathum ili khangaphan akhala maleimana sai. Nathumwui chi leimangda pangshap maleiakha khi sāvaira. Hānglāksei jiakha iliva pheipheomi khavai mi queue sālaga pamda khalei de. Nathum tongkha iwui pāngli, pāng mayarnaoli leida khalei de. Ya, ya, i tao nu ja mamashungmei da rui ja tui ja. Ya, kathāda, pangshap no pangshap leihaowa da. Kuingatok mazangakha kathāki chi. Nawui pheipheo vai ithumli pheinai sākahai da rālu ji sāla hi. Kazipsei sāla. Ya, no ram ning da hi. Yo, pangshap hāngchitheilu chila. Na liu chi tangai sāphulo. Nawui kathemai, nawui power chi. Masā, khikha masāvaimara. Iwui lan maleikha khi sāvaira, lanna mungda khalei de. Lan pangshap china khikhala. Akachang maningthula de yang, i yonlāk haola de yang. Ya, iwui ningkakha. Ina mili mapheomi kashapwui vang eina mi tarākha sāzada khaleina. Ina mili mapheomiakha, kathāda mina ili pheomirala, i yonchaohaira kho. Ya, meichang, ina atam hirankha, iwui kathemna da rā, iwui leida khalei hi, iwui vang eina da, okathui ningaina shimānhaisai. Kha iwui makhamashung ningai hina maram sāda shokrāda khalei, imayur Tangkhul akhama khanuithotbing hi, iwui khangazan shongfa khangui apam hili rā, hili shurā kachang haoni jiva. Akhama ima Tangkhul ngalei hiva, khangama khangashao, pāngkā khangarok, ashee katā thot ngasā kachang haolei chang. Kha ithum hi mahuina ranglaga shokrādakhala ima yur Tangkhul vang shongfa mashungmeida phāringmihaisei. Vare nawui mingli yonlāk haira kho, kahuimilu. Ya, ishi ngarā, ringphānā kho, ningshinā kho, nathumna kachichā khalattawui khayon khamāng saikora chi phaningkhuilaga, Vareli yonhaira da ning ngateilaga hamsangda khalei hi ningshinai, ringphānai. Ithum saikora kachichā khalattana phaningkhuilaga, khalattawui importance chili machihānhaisei. I sātheisera, i vātheisera, ina shāngmeikap kajina, i themmeithuiya kaji horhaida, leikashiwui lung chili Varivarali chihānda, chingri eina ringphālāk eina okthuingarumlāksei ishi ngarā. Rālu, ithum Varivarawui mangā chili khorumda, khukti zangda, ithumwui sāyon vāyon kahai saikora chi ning ngateilaga, leikashiwui lung chili ithum okthuingarumkhavai vang eina Varivarawui mangāli seihā vāsāngarumlāksei ishi ngarā. Rālu. Ithum chithālaga, kachāma ithumwui Tangkhul mirin thuingasakhaosei, herhaosei. Kala kathara mirin, kathara Tangkhul mirin, Varivarana ithum saikorali milākranu. Vare, iwui pangshap nawui pāngli misanghaira kho. Kaphomilāklu, iwui makhamashung ningai hi nawui pāngli horsangmikahai kho. O Vare, Tangkhulwui mirin nawui pāngli misanglākda lei kho Vare. Vare, Tangkhulwui mirin hi nana munglākranu. Amen. Tangkhul akhama, Ukhrul Town Baptist Church na Tangkhul akhama kachiwui apong hili chān ngareo sāmida, arui mik eina rākathei katongkhanala message ithumli chiphunngaida khalei message hi ngaririk tharzari eina kathei samphangda leira kaji shitsanga. Iwui ningli kala yangkakhui mang maningla malungkha katung, leishilāk kahai kachungkhala samphangda lei. Ithum saikora yangkakhui eina ngasoda Khristawui mangāli, kachichāwui makakashung hamsang kapai saikora chi awui mangāli khuirālaga mathākhamei mirin chili ringvākhavaila hotnāsei kajipa hila hāngsangngaida lei. Ara ithumna presentation hi atam hunakha khuikāluishitsei. Reverend H A Tamreingamna apam hili rimeikapta hili rākhuimiranu. Kazing hamrara, kazing lorara, iva ringphāi. Program hi, angalān ngei hi, kachāng khani makāla, sirotlāk eina sākakhuiya, angalān ngei arung hili 125 Gospel Centenary hi, Centenary hi mayonsang kahaina. Kachikathā kachungkhana iwui khanāli rāhāngpammi, kathāda sirotlāk eina katot sisena kathāda hithāda sārakhala da kachungkha makhamatui maningmana, phap makathā kachungkha leida leira, phap kathā kachungkha leida leira. Kha arui hina khanaowa program sāhaokida, iwui ningli khiwuivang eina ringphāhao, katotlāk eina sāda khalei chi khiwuivang eina ringphāhaokhala kaji teonakha ina share sāngai. Thuikahai atamli Tangkhulwui Centenary mayonna, chili association katongkha mangarumrāpampamana. Kachiva, ithum hi 17 November li association katongkhana, Tangkhul Association matina ngalumlaga tuitakhui kahai kala ithumwui team li Vare Munge da certificate li sanghaida lei, kaji hi association matina sākahaina. STNP, NTNP, ETNP kala TBC na ngarumlaga team semkahai team chiwui azingli ithum pamda khaleina chieina nathum saikora theingasakngai. Kala hi zimiksho hili ithum ngarangla zimiksho hili mayonra kaji hi November 17 li Imphal TBCI li UTBCI na makhoklaga ithumna tuitakhui kahaiya chiwui alungli mayonda khaleina. Chiwui vang eina atam hi teonao khala makasaira, Tangkhul katonga Baptist Association katongana hili mayonra da rāsang kahai chili sālākra sāhaosa da ithum chili sāsang kahaina. Nathum saikorana cooperation leikhami kala silver bali siklāk sāra ithum hithāda mayonsang kahaina. Sitotrak eina sāhaokida mungshung mavākashung angarān angye kachungkha leisārapai. Kachi thāsai nathum saikorana khangmilaga mayon kahaina. Kala ina ringphai kathā khala jiakha, ina ngashānda akha, ithumwui association matiwui miphu raphei pamda lei, TBC wui mi rangsotnaobing rāsangserda lei, chiwui vang tarākha ringphai ithum, ithum mang mani, association kathum mang maningmana, ithumwui association mati hiwui miphu zanglaga ithum mayonda khaleina kaji nathum saikorali chitheikhangaina kala theingasakkhangaina. Certificate hi ithum katongkhali arui pāng mangarānmirarmara, kha hi ina akhamang hi masāda zaksāda ina ngarānmihaora. Kala hili certificate hi volunteers bingla kala ithumwui running committee khangatei khangatei saikora chili mathang mathang ithumwui khira sāmikhavai, khanā sāmikhavai sāra. Kha arui hi hithāda kapida lei hi choir pashi mangā ringning tireo choir master akhana shokkhuimilu. Hithāda kapida lei, Tangkhul Naga Baptist Gospel Quasquicentennial Celebration, 6 to 8 December 2023, venue Ukhrul Headquarter. Kala theme Varena Munga, Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to, aming mahāngngaike, for his or her outstanding performance, service, hard work and dedication as, chili ithum chiwui athishurda sangna, of Tangkhul Naga Baptist Gospel Quasquicentennial Celebration 2023. Chili sign sāhaida khalei, chili Reverend A.C. Tamreingam, Executive Secretary, NTNB, Chairman. Reverend Doctor T N R Kashung, Executive Secretary, STNB, Co-Chairman. Reverend Soreingam Ningshen, Executive Secretary, ETNB, Secretary. Kala Reverend Doctor Banner Makan, Ku TNBC, hithāda kapida khaleina. Choir master akhana shokkhuimilu cho. Akhana. Ningshire. Ina aming pāshokmige. Khare sāda Kuira Guru A.S. Rawung apam hili shokmiranu. Chiwui thili Yurthan Machinao. Kakathumali A.S. Pamreingam. Chiwui thili Maya Kasar. Chiwui thili UTPC. UTPC wui thili Sorapung Baptist Church, STNBA, Ukhrul Fellowship, mathang mathang ready sāmi mamān khavai aming hāngkhamine. Mayā Kasarwui thili Sorapung Baptist Church na shokmilu. UTPC. UTPC. Chiwui thili STNBFU. STNBFU wui thili Bhoi Baptist Church. Bhoi Baptist Church wui thili Chingjaroi Baptist Church pāshina ready sāmisālu. Bhoi Baptist Church. Chingjaroi Baptist Church. Chiwui thili Halang pāshinala ready sāmisālu, Halang Baptist Church. Chingjaroi. Pao shokhaiakha mathang mathang thāda nganingmi mamānhaosa. Halang Baptist Church, Halang Baptist Church wui thili Town Baptist Church. Town Baptist Church, Kamjong. Halang Baptist Church. Chiwui thili Kuira Alfred Kangam Arthur, amasha marāda leimane, kha chithāsai chilala shimkhur rāzangda lei, da hāngda lei, chieina shimkhurwui mi akhana shokkhuimiranu. Sound system hi Ojā Alfred na shokkhami kasāne, chiwui ningkashi khami eina ngasoda Panglan-nao hi mikhangai kasāne. Makakābing chi mamiluilu. Mamiluilu. Chiwui thili mathang hāngda mamānhaoke. Choir directors, ina ming pāshokmira, kha katongkhana mashokluila, kathāna akhana shokkhuimilu. Choir director sāmida khalei hi, ina ming pātāmike, Ningon Zimik, Ran Kaping, Vareso Vasha, Shimreishang Zingkhai, Yuripem Chiphang, Somipam Zimik, Kelvin Marza, Huimiso Vashum, Mayarshang Rakui, hibing hina sāmida khaleine, leader sākhana shokkhuimiranu. Chiwui thili, ajawui program wui musicians bingla aming chitheimika, ashiwui leader sākhana shokkhuimiranu. Railo Soro, Yurei John Hunphun Woshi, Phaningmi Shimrei, Ngazipai Zimik, Thingreitom Sareo, Panmayo, Yurmung Chiphang, Thotrin Khan, kala Ningpen, athum hina musician ne, mi akhana shokkhuimiranu. Kala chimang maningla, aja host churches binglila ningkashi sāda mingaida leiya. Chieina host churches bing chi ina pāda mige, mathang mathang eina shokkhuimilu. UTBC, Viewland Baptist Church, Phungyo Baptist Church, Meizailung Baptist Church, Konghangyi Baptist Church, mathang mathang eina shokkhuimiranu. Phungyo thāda ho shokkhuimihaolu, Phungyo Baptist Church. Khanaowa sāda ishiwui hili nganingda khaleiya khayāshi kapaiya Reverend Ephraim Shaiza alila. Oh, ishiwui speaker, malai. Ajawui speaker, Matuimelila mingaida leiya, chieina ojānala pānglānnao hi shokkhuimiranu. Ningshi. Arui chi ina thangwui eina lecture khanganāli, anili azak ngaruinai changda yangkapam, chiwuivang eina confuse sākahaina, yaruina pheomilu. Ishiwui program hi ngachang mamānhaira. Ara khangachang tui hi Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary STNBA, kala Co-Chairman TNBG 125 Quasquicentennial wui Co-Chairman sāmida khalei ana khangachang tui hi atam rākhuimiranu. Chiwui thili ningkashi laa hi TNBG choir na thānlaga KKL number 427 hi sāngarumra, choir nala hi ngarānmihaisālu. Arui atam Reverend Doctor Daniel Kashungli atam mida lei. Varena Munga. 150 sesquicentennial va i mashitsangthura. 25 years arui hiwui eina haophoklaga i 65 years na, thākha mashoilākla 90 years lei. I 90 years kashung haira sāra. Chi atamliva sesquicentennial, 150 years hi iya mananglapai. Iwui ngasotnaobing kaikha zangda leira. Thālala, khanuithotbing akhama, athangwui conclusion li mikahaiya message chi, chieina Tangkhul katonga ngarumda mayonrumlākranu kaji hi iwui seihāna. Tangkhul aya aja. Ayava tamang sāya, ajava digital world. Mi katonga mobile singserlaga kapā thāda ringphok haira yang, akhama tamang luihaipaishina do. Chieina athangwui message china ithumwui ningli, mi avavana chi khuiphunglaga hanung khavai sāsa. Ithumli kasā Akhava, Proho Vareli ningshisa, zingrotna shaikhutlala, 125th Quasquicentennial chingri eina kupsanglāk haira, standard akhali mayonrum haira. Akhamava hili chuikhameiya standard eina rāra sālapai. Board of Directors, TNBC, kala TNBC wui pastors katongali ningshiya, ahup uvui decision huilāk sālala, decision khuilaga ithum aja mayon kahaina. Akha remind sāuke, December 6 to 8, quasquicentennial hi leihaoda, December 9 li Assembly, TNBC wui Assembly chi 31st January li ngasonvāhaira kaji kho. Ngasonvā kahai chi kaikhana quasquicentennial cancel sāhaira, postpone sāhaira da ngayaoda khalei shai. Kha chi misunderstanding na. TNBC wui council member va board of directors, CEC, Central Board of Committee leiya. Kha ishiwui assembly va local pastor katonga compulsory na. Hi chiwui vang eina January wui tarik 31 chili aja postpone sākahai chi chili sāki kajina. Ringkaphāwui tungli ringphāmeikap kaja akhana, ithumwui ngachaili Thoyee Baptist Church, ashi member chiko, ajawui quasquicentennial hili attend rāsāda lei. Akhashi azak chitheingai Thoyee Baptist Church wui eina kharābing akhashi nganingkhamilu. Ithum ringkaphā pāng akhashi theingai. Pastor kala awungana thanlaga kharāna. Ngalung Lanme Reverend Sayo Kapai, former ES TPL na ringkaphā ningkashi azak sāda rupees, aya Ngalungkui Lanme, Ojā Sayo Kapaina rupees 20,000 hi mida lei. Chiwui ringkaphāla pāngpher mas. Manglā phasā lan atam tongtinda chikatmi kahai nathum saikorali kavāt makhaleiya Varena double portion ngarumsangmiranu. 125th Quasquicentennial Philan chiphankhami kala ashama khangtāmiki kaji TNBC wui President kala Vice President lila ningshiya. Ukhrul Town Baptist Churches kaji hi, Ukhrul Town Baptist Churches TNBC wui alungli khalei kajina. Chi kaikhana misunderstanding sāsālapai. Nathumli, nathum saikorali ningshihaira. Ajawui burden hi ashina khangkhuimida ungkashungna kaji hi ithum saikorawui ringkaphā ningyāng khaung chi phongshokda lei. TNBG choir nathumli ningshiya. Haokaphokwui laa chi makuda kathum sai. Chieina haophok thanghon, thangkachida laa tharāli masuitāmana. Chothaira, ningshi kho. This is your dedication. God bless you all. Kola member, arranging, decoration, logistic cares, mess arrangement, Ukhrul Town Church wui volunteer bing, planning committee, matailāk eina chairman Reverend H.A. Tamringam, executive secretary cum chairman, right person, ava Ukhrulli pamhaida, iva co-chairman sāhaida, tarākha mangachonmana. Kha kuingatokli kha mi ngachui jina ali. I supported him. Kachungkhali ngahān ngarumlaga ithum sāyakha ot mangāva ana chungmeida khuiya. Ithum saikorana ali ningkashi akhava pāngpheng ngarumngai chi. Varena somiranu, appreciate sāya. Work in charges, convener bing, secretary bing katongali, like, finance wui, souvenir wui committee, nathum saikorali ningshiya, coordination mathālāk eina maintain kasāwui result ithum samphanghaira. God bless you all. Speaker bing, saikorali ningshiya, ajawui speaker bing mathālāk eina matuimiserhaira. I chiwui vang ningyāng unga, yarui saikorawui on behalf eina athumli ningkashi hi phongshok khangaina. Invitees, dignitaries, ithumwui sorkar phungda khalei, phungkasābing, arui phungda khaleibing, athumna rākatommiya, athum lan einala kachungkha katommiya, chiwui vang, kala kapo kachida, function kachidawui saikorali athumna ithumli ngarinmichinga, chiwui vang athumli ningshiya. Laa sāmibing, chamber choir, masot khon, kala special eina sāmikahai, seihā sāmikahai, nathum saikorali ningshihaira. Nitreiwui functionaries, good, very good, smart, and very clever. Atamla shiching theilākda lei, nathumli, nathumva 150 sesquicentennial lila shichinpaisura. Rāngasomiranu. Big thank you kaji hi nathumli hāngngaiya. Volunteers, ushers, bench, chair, zingrot lungli phunglaga hong hong khavā chiwui pangshap suita kahai saikora chi akhama chingri eina ngasamkhuilu. Aja eina tangda ot kasā phunglu. Rāngasomiranu. On behalf of the planning committee, Nitrei hili association mati, members, executive secretary, ila zangda ithumli ningshihaira. Program ungshung khavai, apong ngarānkhami lungli naothā kahai leisālala, nalila hili mention sāhaira da kakhuimilu. Iwui kuingatokli makharāwuina ili kapheomilu. 125 year celebration hiwui thilila Varena katang mavaila mungching fura. Ithumli Varena mungra. Exodus 15 wui 18 chili, ali mungngasaksa. Ithum kayākha themlala, lan kayākha leisālala, Varewui tungli khipākha mamungrarlākmara kho. Chithākha leikashi, khokkha kasā restore sāpaira. Jubilee hiliya, hiwui thiliva pheomi khangarok, chimmi khangarok atam ngasāngasaksa. Let us open our hearts. Ithum Varewui mina jiakha, makaphā makhayāwui khangaran kasā chi khipākha mazangasa, khamashung kakashung, khokkha kasā chili ithum katomsa kaji hi hāngngaiya. Saikorali Varewui sokhami tāshungmida 150 years sesquicentennial li samphangluishitsa, Varena somiranu, aja shimhan khaungshungda ringphāmeiranu. Amen. Yarui kupsang laa sāda katonga nganingkhangarumsa, laga ithum 4 to 7 ithumwui theme song chi sāngarumsa, khorna thānlaga sāmiseranu. Saikora pammiserlu. Yarui saikora pammisersa. Choirna laa sātheinaida, marakhaliya ithumla hi kuisāda lei. Aja choir ishi, kachashi choir hi yorsāni jiakha, kachāwui church la longngailapaiya da phaninga, pastor bing hi. Ningshilāk haira, aya ngathor TNBC mission wui vang laolāk eina chigatmikahai offering wui amount hāngmingaida lei. 66,945 hi aya ngathor offering li samkaphangna. Hili ishina malaikahai, important sānalaga ishina malaikahai akha leikahaina. Hungpung Baptist Church li pānglan tiano sāngaida lei, Hungpung Baptist Church na mangā hili rālaga nashiwui pānglan hi rākhuimiranu. Ojā Thamringamna hivak rālaga khangarān khuimilu. Chiwui next li Ukhrul Baptist Theological College pāshinala kha shokkhuimiranu. Hungpung Baptist Church wui mi akhana kha shoklāngkhuimilu hi. Ai, shokra de. Ningshire, presentation hina kukup sāre. Ningshilāk chine. Ishi announcer bing ina thānlaga Majesty ninin thānda, kuisam makalāk sālala, mayar mamathālāk sālala, ishi ngalānaobing hi ngalā mamathālāk sālala, ara mashaowe. Ishi phangāli nathumna katommi, ailāk eina katommi kahai chiwui vang, ishi kathum, ishi phangāwui masākathei leisālala, nathumna khon mamathālala, nganāngailāk eina khararnaona FM radio shini makhai pao khanganā thāda, nganāmi kahai chiwui vang, leishimi kahai chiwui vang, ningshilāk haira kho kaji, nathum saikorali ishi phangāwui shong eina hāngngailuishitda leiye. Ithum flag khangkatā hi, crown chili shangsāhaora, ishi katonga mashangra sālala, chili ishi kathāna akha khanina thānlaga, chili flag chi khangtāmihaora. Kha teomeikha ishi flag khangkatāwui tuinao kala ithum flag khangtāki kaji chi arui hili sāhaora. Ithumwui Vice President, TNBC Vice President, ana apam hili rālaga sāmihaoki kaji. Date 6 December thang, Council President na 125 kakashungwui philan khangkā kahai arui pung atam hitharan, Yurthan Machinao, Vice President, TNBC wui Council Vice President ina Avāva Varivara, kala naomayara Proho Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda khuitāhaira. Khuikatā eina ngasida ishi ithum TNBC wui Vareshi ithum akha eina akha pheomi theingaroksa. Philan hina tiplaga haihai sālala ithumwui wuklungli Varena munghaoda chingri kahai ithumwui wuklungli leingaroksa. Chingri kahai leihaoda mibinglila pheomi theisa, mibinglila chimi theisa, kala ithumwui chānpao khamathā hila mibingna theida ngayokapaiya Vareshi sāda ringsa kajiva chi hāngngaiya. Kasaka Vareli seihā sāsa. Varivara nawui ming singda ithum khangkā kahai philan khangtā kahaina. Varivara nana lumashanmida, nana munga kajiwui theme chili rinlaga ithum philan hi khangkakāna. Arui khangda haira. Philan hina tiplaga okoli haisālala, nana munga kajiwui message chiva ithum mi kachivawui wuklungli leimihaoda, Varivara ithum otsak eina sākashok chitharan, nali otram ngathakhangai, nali sheba sākhangai, mibingwui khayon khamangla pheomi katheiva, pheomi katheiya avava sāda ringga kaji hi nali tuingashit sāda leiya. Varivara ithum TNBC wui mission leiyāmei, chuimei, hakmei ngasakmilu. Ithum hikathā kazip, nana mayākhami chiwui lungli, hikathā kazip marāranglaga eina tangda, ithum mi kachivali nawui khayuiya, nawui khamunga message chi mi kachivali tāshungmida, ringphākhamei, leiyākhamei atam marāshungranglaga eina tangda, ithumwui wuklungli haimichinglu da Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Pastor bingli kashā thātlei, crown li flag haida khalei kachashiwui church wui flag chi pastor bingli rākhuimiluishitlu, ngaolu da hāngngailei.